lle mae'r noson fawr wedi cyrraedd y noson gyntaf erioed i Undeb Rygbi Cymru drefnu drwy gyfrwng y Gymraeg o'r math yma. Felly mae yna dorf dda wedi cyrraedd yn barod, felly jyst edrych ymlaen at glywed beth sgyn Fiona i ddeud. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i normaleiddio siarad am pethau fel mislif a menopos. Mae hanner y poblogaeth yn mynd trwy pethau yma, mae rhaid i ni siarad amdano fo. Does e ddim pwynt cogio bod o ddim yn digwydd. A os dwi'n ni helpu bobl a supportio nhw trwy bob peth fel hyn, mae'n bwysig iawn ac hefyd i wneud o'n Gymraeg. So ni'n licio diolch yn fawr iawn i Undeb Rygbi Cymru am weld yr angen ar gyfer cwrs fel hyn yn yr iaith Gymraeg ar lawr gwlad. Mae o mor bwysig a mae yna gymaint o ferched dod yma heno sydd yn dangos bod angen cyrsiau fel hyn. Da ni'n cael adnodd y clwb rygbi ar gyfer cynnal y digwyddiad a dwi'n meddwl bod hynny jyst yn dangos cefnogaeth WRU i ddigwyddiadau fel hyn. Dwi'n gobeithio fydd bobl yn gadael heno yn teimlo'n positif amdan pethau allan nhw'n wneud i helpu eu hunain a helpu pobl eraill efo'r menopos a dwi'n mynd i roi her iddyn nhw i normaleiddio siarad amdan y menopos. Mae'r ffaith fod y noson gyntaf erioed wedi bod yn llwyddiannus yn golygu lot fawr i ni, oherwydd oedd y broses o wneud cais am gyllid drwy Cronfa Her ARFOR yn syml, oedd o'n drylwyr, ond gatho ni gymaint o gefnogaeth, a wedyn mae gweld y broses honno'n dwy'n ffrwyth efo noson mor llwyddiannus yn golygu llawer iawn i ni.